posa jadava tukupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 10 November 2025. Takhalani pomwepo tamvetserani mwachidwi. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene sindiyang'ana mbali, amene sindiyimirira chipani, amene sindimayimirira mtundu, ndimangoyima pa chilungamo. Ena tikamalawira choncho nkumalankhula izi amaona ngati mwina ndadya chamba, kapena ndapenga misala, kapena ndikusakasaka kakobiri kukuti ndidyesere ana anga, koma timakhala tikulankhula zinthu zenizeni zimene zikuchitika pa ground. This is evidence-based information, and zili ndi inu kuti muzizitenga kapena musamazitenge, koma patalike kapena pachepe zimene ine ndimalankhula zimakhala kuti ndizimachitika. Ena ondikonda amangoti mneneri, ena ondikonda amangoti profeti, ena ondikonda amangoti president idi ameneyi oyima pa chilungamo. Lero tiyamba ndi mu office ya vice president, makamaka amayi amene wawa vice president athu aziko lino la Malawi, kunena kuti mu office mwanu pamene mwalowa inu amayi Jeni Ansa, muyang'anemo mwa diso lalikulu kwambiri, mutuzulemo maso anu, muona kuti mmene momwe muli ma ghost workers kuchokera ku HR. Ndipo mchitidwe umene unayamba nthawi ya Malemu Chilima, kuzafika nthawi ya Michael Usi, kuzafika nthawi yanu. Ndipo ilipo nthawi imene Michael Usi anayitanisa anthu ndikufunsa kuti kodi anthu onsewa ali pa office pano ndi antchito di apano. Ziwani kuti mboma muli ma ghost workers, not only so ku office ya vice president, muli ma ghost workers ambiri. Ndalama za nkhani zimanka chaka ndi chaka, komanso mwezi ndi mwezi zikutayika kuzera kuma ghost workers. Koma mwina nthawi zinazo tizaulula za ma ghost workers ambali zinazo. Lero tili mu office ya vice president mayi Jeni Ansa, mukuyenera kuti muchite check kwambiri ku HR, kumene koko muona kuti ku office ya vice president kuli anthu ena amangolawira mamawa kuzangoonekera khangati akuchita report for duties, komano later on amasowa. Ena amakhalapo kumene koko kusakhangati akuyenda bawo, komano anthu ndi ma ghost workers. Ku HR ya ku vice president office ndiyovunda kwambiri, inalemba anthu ena amene anapangana nawo kuti mwezi ukatha azibweresa kanga chepe, poona ndi kuti system yolipira anthu imazera ku mabanki. Ndi anthu aja amati akalandira ndalama mwezi ukatha amatenga ndalama zija kumakapereka kwa anthu ena ake awiri aku HR. Izi ndikungofuna kuti ine ngati wokonda ziko langa ndiulule mchitidwe umene onyasa kwambiri wa ma ghost workers. And mukayang'ana ku office imene iyi ya kwa vice president, mchitidwe umene uliko makamaka ku office ya HR kuli anthu ena awiri amene amapanga za chinyengo kumeneko. So inu mayi Jeni Ansa, ngati wankulu wa kumeneko office yanu yo, mutuzule maso anu, muona kuti kumeneko kumabwera nkhani kapena ndalama za nkhani pa mwezi, koma si anthu onse amene ali kumeneko kuti ndi anu. Anthu ena ndi ma ghost workers, ndipo anapangana ndi anthu aku HR amene amawapasa ndalama kanga chepe mwezi ukatha. Nkhani ina yachiwiri tikufuna dipite tikayang'ane nkhani imeneyi, makamaka inu aboma mukuyenera musamale nkhani yazo gawa. Fetereza amene wosika mtengo iyi, komanso chimanga chimene chikufuna kuti chizigawidwa chi, muyang'ane kwambiri inu aboma, chifukwa programu yokongola ngati imeneyi imene president Arthur Peter Mutharika wayiyambisa ikoza kukhala programu yokongola inde, koma imenenso iti kubweresereni mavuto kapena chitonzo chifukwa cha zachinyengo zimene zikuchitika m'mamizimu. Ndipo muli kwina kulikonse mukafufuza mupeza kuti aliyense akudandaula, anthu akulembedwa pamuzi ndi pamuzi kupereka kuti
munthu amene walembedwapo ndi mmodzi. Ati so mmodziyo atenge ati ujeni yakeyo agawane ndi anthu ena za chinyengo. Komanso mafumu ena akunkhotakota komanso kumchinji akuluakulu tuma TA kumene koso akupanga za chinyengo. Akumachita create mogwirizana ndi alangizi aku agriculture komanso mafumu magrupu ndikumachita create mizi. Kulemba mizi ngati miziyo ilipo ndicho linga kuti fertilizer uja akabwera kapena zolandira zikabwera azigawana ndi matiye yakumeneko komanso magrupu. Izi zikupangisa anthu osiyana kuti azivutika. Andi nkhani imene iyi ya fertilizer osika mtengo pena paliponse tikumalandira foni kuchokera ku Machinga, kuchokera ku Mangochi, kuchokera kudeza, kuchokera malo osiyana kuchikwawa, kumulanje, kunsanje, pena paliponse kuli za chinyengo. Pakufunikira kuti inu aboma mpange machawi muone system imene ikuchitika. Anthu aku agriculture akupanga za chinyengo, mafumu akupanga za chinyengo, ndipo amalawi ambiri akudandaula. Ine ngati president wawo ndikuyenera ndiulule zimene zikuchitika zichifuka pamawa muzachita regret. Ngati muli boma losamva muzachita regret. Vuto la anthu andale ukamayimbira mafoni kuti nthawi zina uwauze zimene zikuchitika samafuna kumayankha foni. Mmene tumapanga kampeni muja munkayankha foni kamozi ndi kamozi. Lero mmene mwalo wamu ndithu kukuyimbirane mafoni simukuyankha kuti tikuuzeni. Kamaona ngati timafuna tizipempha la sugar koma nthawi zina kumakhala kukonda ziko kuti tikunong'onezeni. Mchitidwe umene uli kwambiri ni ma MP komanso ma ministers simafuna kumayankha mafoni anthu akamakufuna kukuyimbirani. Nthawi zina inde opempha alipo koma nthawi zina timafuna kuti tizikuuzani zimene zikuchitika kuziko. Ndiye nkhani ndionena kuti programu ya fertilizer uyu wa 10,000 iyi ndi chimanga chimene mukufuna kugawira anthu ngati simutenga ma measures okwanira it will be a mess. Izi muzandikumbukira pamawa chifukwa pena paliponse pali za chinyengo zimene zikuchitika ndipo anthu akudandaula kwambiri. Anthu akudandaula ni izizi muzitenge inu aboma seriously popeza inefe timaoneka ngati ndi achamba monga mmene tikunenera koma muzitenge kukhala za serious. Nkhani imene tikufuna kukambirana ina ndiyo khuzana ndi mmene mchitidwe umene ukuchitika muno Malawi ozuza zinyama, ozuza ziweto. Pena pache kumayiona mbuzi itamangiridwa ndi lamba panjinga ya moto, panjinga ya kapalasa. Ndikumanena kuti kodi mmene mwayimangira mbuzi kapena mmene mukuzimenyera ujini ng'ombe zokoka ngolozi muli ngati inuyo mungamve bwanji? Mmene mwayimangira nkhumbamu kodi muli ngati inuyo mungamve bwanji? Panafunika ndithu malamulo okhwima osamalira zinyama kunoko ku Malawi ziweto. Anthu ambiri akuzuza ziweto nkhuku zijazo amazimanga zimeja panjinga ndikuzipendamisa nkhuku zija ndikumangosanza. Maiko akunja samapanga zimene zikupezeka munthu ukupanga zimene zomamangidwa. Even kunoko zinyama zakutchire monga mmene kulili ngati ku Kasungu National Park, kuliwonde National Park, kumajete, kunyala Park, kuujeni kunchalo, zinyama zambiri zaphedwa ndi anthu chifukwa cha nkhwiru. Amalawi saona nyama ikuyenda olokalulu amamuyendera usiku ndikumaka musakasaka ngati musalimamu kuti anthu ena amene amabwera ndikumasaka nyama pakati pa usiku. Mchitidwe umene ni mchitidwe oyipa kwambiri. Maiko ambiri anzathu amene amapeza forex kuzera ku nkhani ya zokopa alendo. Maiko ambiri ndio anatukuka kwambiri ngati ziko ngati la China. Anthu obwera kumene kukuti azaone mene zilili zokopa alendo amabwera ochuluka kwambiri. As a result kuziko lija kumabwera forex. Kunoko ziko lathu is a landlocked country and tilibe zinthu zokuti anthu akhoza kumabwera kunoko kumazaona zambiri. Zimene tikudalira ndi zinyama, mapiri ngati akumulanje aja koma impeza phiri lose
losera sendedwa alendo amene amabwera kumene kumulanje kuzakwera phiri pakali panopa nambala inachita drop chifukwa cha kuononga za chilengedwe. Tikati kuononga za chilengedwe tikutanthauza ni mitengo yomwe makala anyanya kwambiri kuotchedwa kuno ku Malawi andizonsezi boma likungoyang'ana. Andi ndamva chisoni kwambiri ndikumva mzungu wina wakunyala amene akuyang'anira Nyala Park kunchalo kunena kuti akufuna aseke azipita chifukwa anthu ozungulira kunchaloko apha kumene koko agwape minyala ija ayipha chifukwa chosusuka kufuna kumadyera nyama. Izizi zinayenera kuti boma mupange tailor-made programs ophunzitsa anthu kuti asiye mchitidwe umenewu, mchitidwe umaononga zinthu za chilengedwe, kupha zinyama zosatira zake. Ana amene akubadwa sazapeza china chilichonse. Even mukapita kwa Senzani kupita kwa Chingeri mupeza anthu akugulitsa mbalame zokupha kumazikika kumipani. Andi inu akulu ngaboma mmayimaso mapurado mwanu ndikumagula mipani ya mbewa, mipani ya mbalame. Kodi mmene anayambira kupha mbalame zija kuzafika lero ana amene akubwera generation ikubwerayo azapeza aphwiti, azapeza njiwa, aphumbwa. Iya tinayenera tisinthe ngati dziko, tinayenera tikhale ndi malamulo oteteza zinthu zakutchire makamaka mitengo ndi nyama. Izizi zithandizira kwambiri kunena kuti dziko lathu likhale dziko labwino, dziko losiririka limene alendo atazibwera ndi kumazachezako. Koma kuno ku Malawi tili ndi vuto lalikulu kwambiri. Aliyense amalitenga dziko lingati wangobweramo akudikirira telefoni kuti azipita kwawo. Izi zizapotekesa dziko, izi zizaonongesa ndalama zimene zinayenera kuti zizibwera kuno kwa anthu kuzera ku forex, anthu osiyana kuzacheza kuno ku Malawi. Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ndisana pite patali ndi video yangayi ndikufuna ndipeleke uthenga kwa Samia Suleiman, Victor Msowa komanso Mayi Esther Joroba kuti musakhulupirire anthu amene amagwira ndi audindo apitawo kumeneko pa maudindo anu mwatengako. ATPP mundiuzireko anthu awawawo akhale ndithu mochangamuka changu pamalo. Mphepo sindikuiona bwino madrayiva ndi ena otero apezeka anyuwane kumene koko chitetezo chawo chikhale chokwitika bwino. Samia Suleiman, Victor Msowa ndi Mayi Joroba ntchito yabwino mwayiyamba bwino kwambiri, sikuti ikondolesa anthu enayi ena asadzere mwadani okuzungulirani. Mulungu akudaliseni pamene mukuteteza nyumba yathu ya malamulo. Nkhani imene ndili nayo lero video muno ni nkhani ya imfa ya Chilima. Kuna kuti ndijoine akweni Mayi Patricia Kaliati, mulongo wanga Dr. Catherine Nzumara ndiyena wose amene akufuna chilungamo chimveke. Koma mapaderadera nditokoze a Charles Muhango amene ndi nduna ya za chilungamo. Kuna kuti akuunikira nkhani ya maripoti a fake aja akafukufuku. Ija ndi za fake straightforward. Negligence imene anapanga chakwera ndimene inapesa Chilima. Ndege yogwera panthaka padoti sinaombe mwala, panalibe zimitengo, tinakapondapo, tinafinya, tinanena kuti tifinya. Ngati MCP anali ndi nzeru za uchitsiru kuna kuti mmene wafera timusirire Chilima afe, iwo wazadutse mofewa. Zili kuti MCP zili kuti munene zeni negligence. Munalibize mafoni kikikiki kumaliro akasambara. Osanyamuka ndi majekete ndizipumizanu kuti mpite mukatandize kusecha kuti.
makondwerera chani lero muri kuti mukhala kumbuya kwa mabenchi mparliament mukangati mukuchita chimbudzi chapachire anthu oyipa kwambiri ndipo inu anthu oyipa inu ana primary adziwa zakuyipa kwanu inu IMCP adziwa zakuyipa kwanu paja ndinane naso kunena kuti inali Julai chaka chatatu Sangani Secretary General lero mukuchita great IMCP ife timango unikira kutsogoro kuunika black box Moses Kunkuyi atafana arukusha uchitsiru kubweraso pa Times exclusive ananena za black box ndani kupepera amene Kunkuyi mumutenga mpite naye kuchipatala mukampime ubongo wake ngati kuyenda sisi bwana zimene amachitatu black box alinayo yeye ananena kuti Republic mafoni achilima ndiye na hotel anasunga ndani ndege inavula zovala za vice president nikukhala ndika budulu wanga box mwana wa ukulu mwana wa vice president yenu IMCP munachita zinthu nyasi kwambiri ndipo ndinu anthu atsoka mpaka kalikali makamaka yewe president Chakwera vice wako kumalira kumangodusa pansewu kumakalambira mtengo wakamusi kusiya kukaona kumene kunabwera vice president munali ncholinga inu negligence yanu inali ncholinga tikumemeza Malawi tikanena kuti tikupita pansewu mutijoine kunzuzu tipita kunthungwa konko tikambira konko matemu tikuchita concert namiwa kwa mledi Ntanyiwa Boni Kalindo Pastor Shumba ine kwa mledi Lighton Mangochi ndi wabakiri TV tikakumana konko kunsewu chilungamo chidziwike zibwana mzuzu moyale barracks ili pafupi osarabada pomalizira ndi yanguleza chuma olemekezeka Joseph Mwanamveka mukuvutika kusakasaka chuma alinacho awatuluka mboma IMCP yako amazunza chisale kumwendeza ni Bible amenewa afinyidwe anene kumene abisa matirioni ogulira fetereza kubuchare ndi ku pharmacy Mwanamveka mwayamba bwino anthu awa atuluse ndalama apa amakumangani apa ndipo afunika ndayi imene kukutendani akaponyedwa bwino kupilizo akungokhala kumbuya kwa mabenchi manyazi ngati akuchita chimbudzi pachire anthu oyipa kwambiri atakati awa tiyani tigwirane manja chilungamo chidziwike pangani ya ife yachilima ndege yodzaza uchisiru banja Malawi anzanga lero tili kunyumba kwa Jomo ndipo Amalawi mmamuziwa Jomo ngati munthu amene ndi meya komanso amakonda za mpira amachita sponsor ma timu osiyana komanso ali ndi timu yake komano ambiri simaziwa kunena kuti Jomo ali ndi mtimanso osunga ana ambiri amene mmaziwa story ya Jomo kapena mbiri ya Jomo ndiyona kuti Jomo anakulira mu street ndipo iyeyo anaona kuti ndi chinthu chabwino kuti nayenso atenge ana. Today I'm going to talk about Jomo, whom you know as someone who is a mayor and he likes football. He owns a football club, but I want to introduce to you the other side of Jomo, whereby he has got passion for children. Let us come in here and see what is happening, because he is keeping 27 children. He is feeding them, he is buying them clothes, he is doing everything for them, a thing that most of us cannot do. Can you come and join me? Mlebanji nonse? Sile maziwa? Ni ndana nani? Adad Janet? Oh, kumama maderosi anasiana. As I told you earlier, that today I'm at Jomo's house, where we are going to explore more about his life. Apart from him being a mayor, a football team owner, and other activities that we know him for.
we are also here to appreciate his passion for children. Mulibanje Mr. John. Kuna amalawi ntukani jidi kuti ambese kuti inu anthu amangu kuchwana kuti ajomo mini zina anu ndendene nini ndani. Isaac Osman. Tulero tukicheza ndi Isaac Osman. Anthu amakuziwani inu ngati mayor, deputy mayor wa Zimbabwe Atlanta, mwina sote sango zikubwera zimu kuyimirira nawo ngati. Kuyimirira nawo. Hoja bino. Anthu amakuziwani ndi ntchito zosiyana kuti mumakonda mpira. Talongoswani pang'ono kuti chakupasani chibi kuti mukakhale ndi ana ngati amene wakumakhana kunyumba kwanu, kumawadyesa, pomwe anthu ena ngati ma MP, ma ministers, ma CEO akulephera kukhala ndi ana ngati chonje. Anthu ena olemera kwambiri. Koma inu so olemera kwambiri. Ndi chakupangisani chibi kuti mukhale ndi anawa ndi chani? Kwambiri ndizonena kuti anawa moyo wanga wayiminda kuli on the street. So I grew up there, and it was my dream to see street kids going up to where I go. So by the grace of God, whatever God gives me, I decided to share with them. Yeah, that's why I have taken them from the street. They are sleeping on the street, doing whatever they are doing on the street. Today, the way you are seeing them, they are looking good, but they are like looking like slaves. You know, a lot of people used to use them sleeping with some of the young girls. That's very bad. But to me, I feel sorry. Humanity. Yeah, so I decided to bring these kids to my house to be like my kids.